Membru Parlamentu Nasionál husu governu atu sama atensaun ba empregadór sira hodi hasa'e saláriu báziku ba traballadór timoroan sira ne'ebé servisu iha empreza públiku no privadu sira. Deputada Bankada KHUNTO, Olinda Guterres hateten, daudaun ne'e timoroan barak mak sai ba servisu iha nasaun seluk, nune'e governu presiza tau atensaun ba joven sira ne'ebé hela iha rai-laran, liuliu ba traballadór timoroan sira ne'ebé servisu, tantu iha empreza públiku no privadu sira. Señór Ministru, daudaun ne'e ita hein, eleisaun mós besik ona, ita-nia joven sira sai hotu ba rai-liur. I balu ne'ebé mak sira-nia naran la sai, sira aguenta hela iha ita-nia rai-laran ne'e. Tan ne'e, husu ba governu, atu nune'e, sira ne'ebé maka la'o hela de'it ne'e la iha servisu, atu sustenta ba sira-nia família, husu ba governu, atu hamenus maluk sira ne'ebé mai husi rai-liur ne'ebé to'o loke toko boboot sira-ne'e, ou loja sira-ne'e, lori sira-ne'e ema mai maka nakonu tiha, i depois ita-nia joven sira la hetan servisu ba sira. Pelumenus, sira mai ida rua maibé ita-nia joven sira tenke hatama mós ba ne'ebá. Ne'e primeiru. Segundu, ha'u hakarak hato'o mós ba señór vise-ministru, hato'o ba governu, katak sira ne'ebé mak agora servisu ona iha, por ezemplu, hanesan kaixeiru, uluk portugés nia tempu, ami-nia tempu, ami bolu de'it kaixeiru. Sira ne'ebé servisu iha loja. Ne'e sira saláriu ne'e 115 mil, 115 dólar. Ha'u hanoin ida-ne'e labele sufisiente tanba sira balu ne'ebé maka hela Comoro ba servisu fali Becora, ne'ebé iha hela Hera ba fali servisu, iha tuir, hanesan servisu iha toko iha Comoro ne'ebá, i sira tenke sa'e mikrolet dala tolu. 50 sen, 50 sen dala tolu, ida em volta, 103 dólar. I depois, meiudia sira tenke hasai 50 sen, atu nune'e bele hanesan kotak ruma iha sira-nia servisu fatin. Ne'e husu favór boot ida ba governu, ita-nia ema ne'ebé maka 2028 atu vota ba ita. Ita hala'o kampaña, hakilar, sira ne'ebé atu rona sira sai hotu ona. Ne'ebé husu ba governu, atu ha'u hato'o ba ita-boot, atu bele hato'o ba governu, atu nune'e ita-nia joven sira bele fó servisu ba sira. Tan ne'e ita-nia joven sira atu labele sai ba liur, entaun maka ne'e. Hamenus traballadór sira husi ne'ebá mai servisu loja sira-ne'e, hamenus, pelumenus ida rua. Hatama ita-nia joven sira-ne'e, i no mós hasa'e sira-nia saláriu, pelumenus sufisiente ba sira-nia uma laran tomak. Enkuantu deputadu bankada CNRT, José Virgílio Rodrigues sujere ba governu, bainhira hasa'e taxa, reseitas mós tenke kobre ba traballadór sira, maibé tenke haree mós ba sira-nia saláriu báziku, liuliu sira ne'ebé servisu iha empreza, tantu empreza públiku no privadu, tanba sira barak mak preokupa hela kona-ba sira-nia saláriu ne'ebé mínimu tebes. Hanesan ohin deputada Olinda ko'alia kona-ba saláriu báziku traballadór sira ne'ebé maka liuliu ita haree ba nonu governu oinsá hasa'e taxa, maibé hasa'e mós haree iha parte balu para oinsá atu bele se reseita ne'ebé maka nonu governu sei rekolla reseita sira-ne'e maka bele kobre ona ba traballadór sira, ha'u-nia hanoin tenke haree ona saláriu báziku ba traballadores, liuliu ba sira ne'ebé mak servisu iha empreza públika no mós ba iha empreza sira ne'ebé maka privadu sira. Para hodi haree ne'e tanba kompara ho empreza públika ita haree katak ho empreza privadu sira-ne'e, iha parte empreza privadu sira-ne'e mós iha barak, traballadores barak lamenta tebes kona-ba sira-nia servisu iha empreza sira-ne'e, sira hakarak hato'o ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo, afirma sei envia kestaun ne'e ba ministériu relevante hodi foti medida. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.